Dengan siap-siap jih kan. Iji pada prinsip jih, persis nyoe lôn boh analogi keu adoe, lagée geutanyoe tinggai rumoh. Geutanyoe kon tapeugleh rumoh tapreh jak jamé. Di uroe payah tapeugleh rumoh. Kon droeneuh neumanoe neupreh ureuëng na jak bak Jumat saja. Geutanyoe teutap tamanoe. Perjuangan lagée nyan siadoe. Persiapan berjamaah di dalam konteks perjuangan nyan, per detik nyan harôh tapeusiap droe tanyoe. Peue geukheun lé ureuëng tuha jameun, na teuingat droeneuh? Hai, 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 adoe, tapeukeumah droe teuh, sigohlom dipeukeumah teuh lé musoh. Arti jih, analogi lôn peugah bunoe, rumoh geutanyoe nyan bék tapreh trok jamé tapeugleh. Keuwajéban geutanyoe tapeugleh rumoh teuh. Peu keu tasampôh, peu keu tarhah, peu keu talap barang-barang lam rumoh geutanyoe. Macam-macam lah. Peu keu tarhah pingan. Peue meucéh keudeh hari trok jamé beugleh rumoh. Maka geupeugah di dalam Islam, keimanan nyan sebahagian, bukan, kebersihan nyan sebahagian daripada iman. Nyang geutanyoe ka gleh nyan, nyan ka kon siteungoh dari iman, sebahagian. Berarti meunyoe na lhée, berarti sebahagian tanyoe ka beriman. Karena ka gleh. Maka hana iduek keimanan nyan bak ureuëng kuto. Meunan cit perjuangan nyoe. Jadi persiapan perjuangan jamaah geutanyoe nyoe. Contoh, pakon di Palestin oleh Hamas nyan lahé dum dicetak para mujahidin-mujahidin fisabilillah. Item maté syahid. Pakon uroe nyoe hana lé ata nyan. Meunyoe dayah timoh lagée timoh kulat, nyoe lakée meu'ah keu lôn peugah keu dayah. Tapi peu kheueh na uroe nyoe di dayah nyan ka dicetak mujahidin-mujahidin fisabilillah Aceh? Bék bak lôn neutanyong, kareuna lôn hana di Aceh. Ilôn lôn meurunoe lagée contoh di Timur Tengah, na Hizbullah di Yordania, na Hamas di Palestin. Walaupun na Fatah kan, Fatah kan sifat jih hana kreueh lagée Hamas kan, arti jih hana lah dicetak awak nyan. Pakon di Palestin aneuk miet icok aneuk batée teuom teuntra Yahudi. Pakon di Aceh hana lé ata nyan. Nyan cit bandingkan sigoe baroe jih watée jameun prang Belanda ngon uroe nyoe. Ulama geutanyoe ikeue umat peudeueng, geupeucrok Belanda, uroe nyoe hana lé. Kai meu-uem malah. Meunyoe tapeugah kan beungéh ureuëng karena pemahaman hana trok keunan. Peue keu peugah lé, peugah alasan, hai Jawa nyan keu Islam, keupeue taprang jih ureuëng Islam. Tapi hana tateupeue Jawa nyan ijak keunan dimé budé, dimé nyoe, dimé jéh, dicok atra geutanyoe, hana jiteupeue jih. Ha, nam ho. Jadi, geutanyoe hana teupreh Perang Dunia Ketiga. Cuman harapan nyang paleng rayeuk, ketika Perang Dunia Ketiga nyan, sesuai dengan sejarah, Perang Dunia Pertama akan lahé nanggroe-nanggroe baru. Perang Dunia Kedua, Indonesia nyan lahé karena Perang Dunia Kedua, meuhana na Indonesia. Bèk salah. Akan le lahé nanggroe-nanggroe baru. Man Timor Leste ka merdeka goe kon bak Perang Dunia goe. Nyan keugigihan Romo Sarta, keugigihan bansa Fretilin dan pasukan Fretilin dan keugigihan bansa Portugal. Meunan cit Singapura kon bak Perang Dunia Kedua jih. Dan nyoe jih, ya, lheueh Perang Dunia Kedua jih lahé. Thôn 78 kan. Akhé jih peue nyang geurasakan akibat keukuatan Lee Kuan Yew nyan untuk geurayu Tun Abdul Rahman nyan luar biasa. Uroe nyoe geutanyoe lagèe nyan cit, bèk tapreh prang hari-hari. Meunan cit bèk tapreh jamé trok keudeh tapeuleh rumoh. Teutap geutanyoe ban suboh meunyoe gèt tamanoe lagèe Rasulullah cit geumanoe ngon ilèe sigohlom seumayang. Manoe ilèe lah, lheueh gohlom taseumayang suboh, supaya seugar bugar geutanyoe. Gosok igoe-igoe, siuroe trok meulhèe goe. Bèk umu 50 thôn igoe ka tan lé. Oh, pane na keu masalah hana gosok igoe bang, karena kupiep sabé-sabé. Karena soe nyang piep sabé-sabé, nyang piep mata nyan, nyan bagah dilèe igoe, jeuet tatanda. Lakèe ma, kan tapeugah keu gob deh, ha. Mudah-mudahan hana bansa Aceh, cuma sayang disi uroe nyoe. Ka dikeureuja saban ngon penjajah, dibiarkan pembunuhan ureueng melalui dipoh generasi melalui sabé-sabé. Tapi hana soe cegah. Alasan lôn hana keukuatan, lôn urusan seumeubeuet, peue peugah nyan bak lôn. Mai peugah konser teungku hana cegah, nyan kon urusan lôn. Ilôn MPU, pajoh gaji saja. Ujong-ujong jih treuk ka peudaleh keu gob. Jadi, kiban cara tajaga Aceh, sementara hak dan tanggung jaweueb bansa Aceh nyan saban. Ha? Hak geutanyoe peue tamudeb, hak geutanyoe peue maté. Tanggung jaweueb peue antara udeb dan maté nyan dengan huköm Allah. Tapi hana lé watèe tapeugah nyan mandum peuleueh-peuleueh droe, teumasok lôn maksud jih, ka bèk lôn peugah keu gob. Cuman tugaih lôn peutrang lagèe ata nyoe. Meunyoe lôn insya Allah geubri umu panyang lé Allah hana beurubah. Meunyoe sesuai dengan, maka akan kong jamaah Aceh Merdeka, akan kong perjuangan nyan ketika bangsa Aceh nyan, ha, hana lé meugeusé niet jih dari niet awai. Ketika niet geutanyoe ka meugeusé, akan berpisahlah bangsa Aceh nyan. Contoh lôn ngon padum-padum droe peutinggi GAM di Eropa nyang ka cok pangkat bak Jawa. Beureukat lôn meusaboh, saboh rumoh, tapeugah haba, jeuet keu ureueng syik teuh, tadiskusi. Uroe nyoe hana lé, pakon ka geupisah lé Allah, karena niet ureueng nyan ngon niet lôn ka beda. Jadi, ketika niet geutanyoe beda, Allah akan geupeupisah geutanyoe. Ketika niet geutanyoe mantong saban, akan geupeusaboh geutanyoe. Meunan lé, tetap semangat istiqamah.